LA pen pini jasemet abinong et ke parti hiyanang bong dakla media je phase set pen lapu kachipui tadi pini tingak tang nak he so tami tumi isi theklong lo mane Sipson Hanse alam pen aposi Karbiang long arat aphan isi pini ala media long kangni pini emosional hoi hai son na pini rat ingin so mimi poson sonsi umat parti pen aplung jui lobon po sona sistem si kepadam setelah kali Karbiang long arat aphan kipu kangtung mate kapacini kangtung ala hello mo pen nami tuma presiden nami than lo di fuel nilitum a committee ke seng alam the ka do welang linang than lo 2020 aning kan au sinitum seng lo manja chingri club long hada sinitum seng lo lapen tu 2020 ang bong pen nilitum acik lo jon wang le itum ke mai pidu ponverna di fuel ke lapen kopia positum acik lo jon wang itum mai pidu ponverna kok ma itum a parti ke aki milang lapen itum a committee mata itum mane members ta du ilang open a jokes itum acik lo jon wang meeting do ponang positum cerai pon la sini itum calendar fix lo la ke every month 10 acik lo jon wang tarik cap la ke itu meeting do pondom nang posi cerai pon delo la so pena phini tum je theklong lo arpu ki deng tang tum anda me ja to bang mane mai meeting nang chi tong dun de arpu ke claim claim ni tum theklong lo theklong si nilitum phi thu ni tum chingwai thulo halasu ahura ban ke kupuloi tum la puson ke mai meeting nang chitong nun de kupulo pamasi nilitum kedam tang 10/09/2022 lake adim ke rong mirdan committee holalong hadang nitum di fuel pen itu meeting itu hut nitum hadak ceparai lo je itum la pugalilo arpu dodong atum mai meeting nang gidun de kaching wai long ke wang we ke itum lake chok si pigalam lo posi jok non ciklo jon thomang bong meeting nang chitong dun de pinabang phu abang phiephan ke itum arpu le dodor sta pasun dena athema APHLC long non BJP bena chi opik lo ke wang atum do pik la pen congress bena chi o pen ke wang atum do pik halatum ke leaders a quality atum side lo pen wholehearted pen kame claim je atum si do ulu posini tum hala so meeting hut nitum chingki chingwai pon lo masi dagrong mirdan community holalong nitum ka chingwai hoda bangke antela so lama bangke itum piniamat ke itum pithir thip nang nelo pusi uthot la 10/09/2022 arni bangke nitum paper kraksi ampar ke uthot a meeting ahut 10/11/2022 lake ladak adorso committee holalong si nilitum peman ponlo LA meeting ama hala so hoda bangke resolution endelo nilitum resolution endelo amasi komad abang pu abang PC meeting nang edun dema labang aphan ke itum arpu penstame pison pona usin itum keceraya teng pen hala sorni pen itum la LA committee pen hoi pen sin itum ceparai pen anke non 2020 acik lo ke 11 adet ke lagi nitum ke every month 10 lo meeting itu la se hala suarni pen nilitum alang li phan lo ke pale ke parnisi 20 arni sinilitum pele lo pulo te ladak ciklu jon ko ando lo nang litum hisab tha di rakat tha 7-8 months 7-8 months tamane nitum ke kelang lo je alang li meeting wang hi mene palam le
hata wang wedel lo lasi niligi pui pu bangke da Karbiang Long rat APSLC paningi je tiara do anta mane ningi bidam nang ji alam ave la ke di fuel e alam la pen pini nang letum true media hoi pen letum APSLC ke kroyara da panchuning rilo la ke thang iningi bidam nang ji alam ta ave la pen thang iningi solam ta ave apen la ke ICLA long thir kluk nang ji a committee la pen te in tangkring nang ipu a phan sini letum la ke klempon la pen alang li phan party ben leke sor plot kali party ben leke out kali la si mane arpu pen abang apel la tasipson han sedet kali hada media thengno dolang edi kening je mane waiting list dolang pe hedi doda dolang athe pichoi bomadu di arpu ke rai krim lo ni kan ini thom na meeting wa goi bolo de lage ku pu si lage ke je plang lang ma lage party ang tang lang ma enge MP election ke nangali lo ke mate di ho lasi nilitum la bangke claim nang ko ama non ka ceplang thu kamang hu thu men nai abang ke la BJP IT cell tu abang hadi ho a mek jang thek the ano jang thek the jab ta chu ta thek wang we mat social media long hang jo le dak do ke ho do pek da ho nilitum check lo hadi ka do ka BJP IT cell lum senang chonpa lasi la ke APSLC apa ninga che tiara da tu manghunang ne pen hala pini da komen ke tok do pik ho hala hai an sa tamila bangke itu manghudam nang nilo lasi alang li meeting nang che tong tu nilitum la register do da la ke nilitum attendance register lo la di fuel e lo attendance register lo la soteng benili la kha et lo alang li ningkan ke thom plengchen lo ningkan ke thom bolo te chekloyon thong kebra throk chekloyon thong kebra throk angbong ben alang li meeting nang ke tendun vice president bang sipson hanse bang chekloyon phowe bolo te ningkan isielong ke peni chekloyon ni baksi do chop he di inke alang li ke not vice president la so posi la ke nitom ta lang nang kok lo la si arpu pen ke pisun nang kok lo la si ladak ining ke oidam nang jadi di ma alang ni nang ke tenun adet la hello 24/08/2020 la bangkalang li phan vice president ke bakarni lo asoni dolo 7/09/2020 la ke alang ni nang setong lo 10/04/2021 alang ni 2001 ningkan ini sinang setong lo ning whole year pen 2022 ningkan 24/02/2022 la ke hadak kopuni lo phuluni long nang setong dun lo la pen 11/07/2022 la si laan helo alang li nang setong dun la si lada ke pene central atum phanda ke koya lam ave la pen re lada komane phan ning ke oidam nang ji palam ta ave jong si APSLC intang nang ji pulote arpu dolor teng aita nang ne legi pui bangge pen mo pen to ma president ki poson si mane within la non 27 ang bong arpu la tumhan pithu nang ji pulo matedi la ke pasuntang an arputa aku cipithu et nai pulo matedi la bangke nili tum mane kipu kang tu bangke la hello hala a constancy long non sipson hanse bang bisaralam hadak donsuri constancy di donsuri constancy long mai meeting ke dodun kaduk kawe ela pen meeting ka arrange la pen LA long tha meeting nang ke dodun kaduk kawe active lu pute laga arpu ka lang niton siklem long po masiklem long lang lale he asila ke mane phan pek pide ji mane phan pek gi po pek de ji polama velo la pen sokos notice nang pale le de sokos notice nang pale le pin machine li phan arpu penang pasun plot pole he nilitum ladak resolution along ke ilitum sokos notice pidet le arpu pen ing thanang pole ka cerai kali hala sohut labang important u sokos notice pidet le itum arpu pen ing thanang pole ka cerai kali mane sokos notice tanang nelo ya tanang nelo mane continue batai ke thom jong si
alang litum eten tedet ba jok abang phu abang phile eten tedet posatame ning la chekloyon thomang bang se meeting che tong de potela bang ke tum ke action bang ke enang ko posip apram bang ke cerai la helo la sila soteng meseni tum ke klempon lasi hala arpu bang posatame alang litum jong si ke claim thu aku active thu polotela ke kumasi ke claim na halang di ke chipidu ko tum si claim nang po lage ahok alam lo tame rat inside enon kadu be 36 months ang bong pen alang li chekloyon pho an ke mane ningkan ke thom ang bong ke chekloyon pho an ke alang li nang attend nun lo meeting ke bak la vp ki pia army pen pen la si la loisi la pen nilitum mane theklong lo ki jane alang litum ta hala arta pen langdam lu pulote mane hirilang aposi kamatha pini ke tong thek thelo ta hailo mini la se media thengno dam de ta posi nilitum ta pini media pen true nang le to media hoi pen karbiang longara ra phan nilitum pachini nang kok lo asa binong era bangke party janang bong pen media thengno chipu bangya di lage pini si pini ding hakta ang nak he seta ning oi nang ne ado be karbiang longara tum anda me la so pena joksi AEPSLC ka chipri phun potang ho peni hiri pota ho puke lage ini pokta matha dam nang ni lagi la son la LE long alam pena posila cherso da alam pena pot bangke la ke thang ke hinu le dam di lagi sining bidam nang ni la helo nang tum pan pachini ke peni yong se